watinda ata. Ũmũnthĩ nĩ wa katano wa matukũ 14 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya. Nakyo kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩetetwe kwaku nũndũ wa ũseo wa Rafiki Herbal Clinic. Nĩ kĩliniki kĩla kĩtongoetye kwa maũndũ maseo ma ũiiti, mĩtalatala myaĩlu, na ũiiti mũseo. Twĩ nake mũeni mũnene kana ndakĩtalĩ mũnene wa kuma kĩliniki kya Rafiki Herbal Clinic, etawa Doctor Mwĩthĩa. Twĩthĩa tũitumwany'a nake tũmanye ndambũka sya ũiiti ĩũlũ wa ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ, na o ta ũu nĩtũkwĩthĩa twosa makũlyo ma kwĩsĩla kwa 23915. Nyie nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua, na nĩnaũthokya. Watinda ata? Natinda nesa. Nakwa natinda nesa. Ĩĩ. Waendie kwĩndĩ akwa natie ndikũnwa na andũ aingĩ, daktari alienda wapi? Tulikuwa majuu. Twĩthaa na iliniki syĩ nthĩ mũtũ ya Tanzania. Kuya kwa Nĩsĩ nũndũ wa mbee tulikuwa majuu. Kuya kwa mashemeji wetu, mashemeji Tanzania. Tulikuwa Tanzania, umewasalimia Wakenya, na kliniki zetu zinaendelea vizuri. Kuu neka programs sitũ for the last 3 weeks, na nĩsyokie nthĩ ya Kenya. Ve na andũ aingĩ mandũmie ngethi kũla wĩ, na ve na andũ amwe methĩĩtwe maya, ndikwasya kũ complain, lakini methĩĩtwe mayũkũlĩlye mũno, ndakĩtalĩ ko waendie kũ, ndakĩtalĩ teyo ũmwonaa, nũndũ ve andũ masyaa ĩ, mo maisisyaa kĩlungu kĩĩ kyaku nũndũ wa kwĩthĩa me na awau. Mekaa kwosa maũvundĩsyo ĩla wamatavya ĩũlũ wa kwĩseũvĩsya ndawa ta mdalasini, yani ndawa sya kũita ĩkua, ndawa sya kũita maũndũ ma tonsils, o vaya mĩsyĩnĩ, masya kana nũmekaa nesa. Na yu ĩla wavikia na kwa ninyie makũlasya. Ndikwenda tevika vau ĩngĩ. Kethĩa mũsyaĩĩsya nĩ kana tambĩĩe. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na kũthokya, na samahani, pole kwa wale wamenimiss, nimerudi tena. Na twĩthaa tũkĩita na ndawa sya mĩtĩ kuma Rafiki Herbal Clinic. Na kliniki sya Rafiki si Kenya, si Tanzania, so tune Tanzania na still tulikuwa na mission. Mimi am missionary, still nĩnendaa wĩanĩ wa ũnyaĩĩkya ũvoo mũseo. Tune kũndũ kwĩtawa Boma Ng'ombe, Tanzania. Pia twende na ũthũkũma na pia twende ku mission. Amen. Na ĩndĩ wenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, mweni witũ ti mweni mũno methonĩ maku, ĩndĩ ethĩwa nĩ mweni na we wĩ vau wĩthĩĩtwe ũithyũũkw'a kana wĩanganga nĩ mowau me kĩvathũkany'o, ũmanthĩte ũiiti, ũkaĩthĩa ndũũkwata, ũkathyũũka masivitalĩ kumana na kyalya na maũndũ me kĩvathũkany'o, aĩ ũsũngĩo waku no ũmwe, ũsũngĩo waku ũkwata nthĩnĩ wa kliniki ya Rafiki Herbal Clinic. Ala maatambũka nthĩnĩ wa kliniki masyaa kana ũiiti wa ndakĩtalĩ mũseo na nĩ wa kũĩkĩĩka. Na ĩndĩ nakwa ndiũkwĩa atĩ nyie ta ũmwe katĩ wa ala matambũkaa nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic, aĩ ndakĩtalĩ nũkwamba kũũthima, amanye kĩla ũwaĩte, na amina kũmanya yu kĩla ũwaĩte, nĩwe ũkwosa matambya ala angĩ ma kũkũiita, nĩ kana amanye w'o ithimi ila wamina kũũthima syonany'a ũwau ũla wĩ naw'o wĩkalĩte mwĩĩnĩ waku kwa ĩvinda yĩana ata, na ũwau ũla wĩ naw'o wenda ũiiti wa mũthemba mwaũ. Namba syake sya simũ no isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩoo kyaku. Namba ya mbee, 0722 100 900. Namba ĩsu nĩ 0722 100 na 900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ, 0788 442 255. Na ĩndĩ namba ĩla ũtonya ũchat na ndakĩtalĩ, ũkabook appointment nake, ũkamũnengelelya mathĩna maku na akamosa ta make, na ũkatũma SMS o ta ũu nĩ kwĩsĩla kwa 0710990088. Isu nĩsyo namba official sya clinic kya Rafiki Herbal Clinic, ila ingĩ syonthe ti sya ũw'o. Na ĩndĩ tambĩa na maovisi ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya kwa mũndũ ũla mwĩĩni akala esĩ. Twasya ũwau ndweteelaa mũndũ. Ĩndĩ mũndũ no atambũke nthĩnĩ wa clinic, akathi ũkwĩka consultation, akoka akona ndakĩtalĩ, kana akavikĩa ona kũkwata ithimo. Ĩĩ, nĩtwĩthaa na permanent clinics sitũ, na syĩthaa syĩ kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Twĩ na ovisi mũnene pa Mlolongo, na Mlolongo twĩ 3D Hotel, vau 3D Hotel, na tũvingũaa kĩla mũthenya nĩ vaa flyover ya yellow, kana vakuvĩ na Automat Supermarket. Mũsyĩnĩ wa Masaku twĩ na branch nene ĩla tũvingũĩte kĩla mũthenya, na mũsyĩnĩ wa Masaku clinic itũ kĩthaa welekele sokonĩ wauma Bata wa kĩla lelũ, twĩ vakuvĩ na Automat Supermarket. Na nĩvo twatinda ũmũnthĩ na clinic tũvingũaa kĩla mũthenya. Mũsyĩnĩ wa Wote tũvingũĩte kĩla mũthenya, na Wote nĩ wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacy Hotel, na Kitui tũvingũĩte kĩla mũthenya. Kitui twĩ vaa Red Car Mall, umĩte town ũtheete kunda kĩndũ nĩ vaaya konanĩ. Wĩvika vaa vetawa Kĩthambalaũnĩ kana background ya Probox ya Ũthimbitini. Twĩ ĩtina wa Intel Bookshop Kitui, tũvingũĩte kĩla mũthenya, na wathoka vu nũkwĩtha ũikwata ũiiti mũseo. Kibwezi tũvingũaa kĩla mũthenya vakuvĩ na kwa Kyũla sivitalĩ, na kĩndũ tũvingũĩte kĩla mũthenya vaa kwa E Katĩ, mũomonĩ wa sivitalĩ wa General. Emali tũvingũĩte kĩla mũthenya stage ya kũthi Wote, kana vava kũanĩa Probox ya kũthi Matiliku kana Wote, kũsianĩsya na Jua Kali. Tũsianĩsye na Jua Kali kana entrance ya Jua Kali, nyũmbanĩ ĩtawa Digital Cereals. Vaa ve na Digital Cereals and Posho Mill, nĩvo twĩthĩwa, nĩvo tũnathamisye ovisi witũ, nĩtũnathamie bus park. Kũu mũsyĩnĩ wa Emali, twĩ lelũnĩ ũũ wa kũthi Wote, twĩ lelũnĩ wa kũthi Wote, vaa ve stage ya kũthi Matiliku, na tũvingũĩte kĩla mũthenya. Na mũsyĩnĩ wa kũya kũndũ kwĩtawa, nasya kũndũ kwĩtawa Tala, tũvingũaa kĩla mũthenya. Tala tũvingũĩte kĩla mũthenya, na Tala twĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart Supermarket, katĩkatĩ wa Toto na Eastmart. Isu nĩ branch sitũ na nĩ permanent clinics, na ila ingĩ syĩthĩawa ndambũka sitũ. Na ĩndĩ ethĩwa wĩtonya kwĩthĩwa wĩna makũlyo ũkwenda kũtũma ndakĩtalĩ akũsũngĩe, nũndũ twĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe, mathĩna ala wĩ namo onthe vingũa ngoo, tũma kwĩsĩla kwa 23915, ĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na namba ĩsu nĩ free of charge. Tũma vu tũlika nthĩnĩ wa mawau ala wĩtaa monthe kwa jumla, na masaa maitũ matwĩtĩkĩlĩthya nĩtũkwĩthĩa twĩkwata ũwau ũmwe kwa kũthi ũngĩ. Tĩkamanya vu mũndũ ũtonya kwĩthĩa e vaaya mũsyĩ, ena thĩna, ta nyie nĩna thĩna wa joint. Ndakĩtalĩ waie mũno na wamba ka mathĩna ma joint. Na yu kĩthĩa ndikalĩte naku ngamanya mũndũ ena thĩna wa joint aĩlĩte kwĩthĩa ayĩw'a ũndũ ũna na ũna na ũna, kana mĩw'ĩle ya mũndũ wĩna thĩna wa joint ndimanya. Yu ve mũndũ wĩ vaaya na ndesĩ mĩw'ĩle ĩsu kana dalili sya mawau me kĩvathũkany'o. Masaa maitũ matwĩtĩkĩlya nĩtũkwĩthĩa twĩkwata ũwau ũmwe kwa ũmwe, twĩmanya ĩw'o mũndũ ew'aa ata ndakese kwĩthĩa mũndũ nĩwawaie na esa ũthi late kana esa ũtambũka sivitalĩnĩ ase e mũselee. Ĩĩ, thank you. Twambĩĩa vu kwa joint vu elesya, na twĩasya nĩtũitaa thĩna wa joint na arthritis, kana mũtambũko. Kĩla kyalĩ kya mavĩndĩ kwĩw'aa ũyalw'a nĩ joint syaku syonthe, and ingĩ kwĩw'aa joint syaku syĩtonya ta syĩ makũva, kwanda moko kana kwanda maaũ, nĩnĩitaa joint nesa. Na mũtambũko wĩ mĩthemba mingĩ. Kĩla twĩkaa nĩ kwamba kũmanya we waĩte mũtambũko wĩva. Ve andũ mena thĩna wa uric acid, na nĩkyangĩaa mũno thĩna wa mũtambũko. Ve andũ makwataa thĩna wa ĩla tũmĩtaa rheumatism, kana yandi yũkanasya na tear and wear, kana yũkanasya na attack ya immune system, na ĩla tũmĩtaa osteoarthritis. Osteoarthritis nĩ mũtambũko ũlikaa kuma mavĩndĩnĩ na ũkete kĩndũ kĩtaa stiff joint pain nĩtũitaa. Nĩtũitaa thĩna wa lumbar kana low back pain, kana lumbar lordosis, kana thĩna wa nerves nĩtũitaa nesa, na nĩtũkũitaa thĩna sya ala makwatiwe nĩ ndetema, typhoid, malaria, na amoeba. Ĩvu yaku nĩ mathĩna, nĩ ũsũa nzeve, ĩvu yaku nĩ alasya, wĩna itau sya nda, nĩnĩitaa. Nĩitaa respiratory kana mathĩna ma kĩthũi, wĩveva na thĩna, wĩkoa, wĩna asthma, wĩna pneumonia, wathoka Rafiki Herbal Clinic tũkũiita. Skin infection nĩtũitaa. Mawau makonetye kĩkonde, kũsyũlĩka, kwambũka, kana kumwa nĩ iea, isilingi, kana nũtheeawa nĩ mwĩĩ waku. Wĩna severe skin infection, ũu wa kĩkonde waemie kũvoa, watwaie mpaka Casino, masipitalĩ onthe, na ndwaavikĩa na ũkwata ndawa nzeo sya kũiita. Ndawa sya mĩtĩ nĩsiitaa nesa. Nĩna research ya maũndũ makonetye mĩtĩ over myaka 20. Ndawa sitũ syĩna kĩndũ kĩtaa safety and efficacy. Na nĩtwĩkaa research na Nairobi University, twĩna collaboration pamwe na Kenyatta University na TCIM, nĩtwĩthĩawa tũkĩka collaboration. Isu nĩ nthĩ syonthe sya East Africa. Twĩsyete kwa vamwe na tũkĩtha na ũkunĩkĩli ũmwe wa maũndũ makonetye ndawa sya mĩtĩ. Nĩtũitaa thĩna sya ala makwatiwe nĩ thĩna wa ndetema yĩ ĩvu, typhoid, ĩvu yaku ĩyalya, gas mbingĩ ĩvunĩ, kĩũngũĩa, kana wĩna thĩna wa ũtonyangwa nĩ mĩkuva. Nĩtũitaa thĩna sya pressure kana kwambatwa nĩ nthakame, ngoo yaku ĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwĩwa nĩ mũtwe, kyongo kyaku kyambĩte uu kĩla ĩvinda, matũ maumĩte ti, wasya na ndũkwona mota kana ngalĩ, nĩtũitaa. Nĩtũitaa diabetes kana sukali. Sukali nũkanasya na kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni mwingĩ wa kĩw'ũ, nzaa ĩtothela, na ĩngĩ kwĩkala wĩna mathĩna ma mwĩĩ kwĩthela vinya. Nũendee na kũya, lakini mwĩĩ waku ũendee na ũmosa. Kũu nĩtũkwenda kwĩtha tũikunĩkĩla, tũmanye we waĩte ata, na ũiitĩtwe ata. Nĩnĩitaa mathĩna makonetye mũndũ mũka ena thĩna wa period, nthakame ya mwei yũka kelĩ kana katatũ, kana discharging ĩtothela, kumwa nĩ kĩko, kana kwĩw'a ainewa sehemu sya siri. Nĩtũitaa thĩna wa PID, ĩla tũmĩtaa pelvic inflammatory, kana ala mena endometriosis, thĩna wa gyno, kana wĩna ma problems matũmĩtaa ma cyst infection, blockage ya tubes kana mĩkiva kũvinga, kana cramps ĩvinda ya period kwalw'a. Twĩna mũndũ mũka akwatie mwana ũmwe, enda akwata wa kelĩ, na yu nũkĩthĩtwe aimantha ndakĩtalĩ, ĩtonya kwĩthĩwa ata. Nĩna kesi sya aka aingĩ, na aingĩ nĩmatũngĩte mũvea. ala mokĩte kwitũ Kitengela, Athi River, Kajiado, twĩna cases na andũ matetheka. Twĩna andũ kũya kũndũ kwĩtawa Meru, twĩna andũ maumaa kũndũ ona Kiambu, makoka na matetheka. Thika yonthe, twĩna treatment nzeo ya ũiiti wa ndawa sya mĩtĩ. Na all over kũya kũndũ kwĩtawa Mwingi, Kitui na all parts Mombasa, tunatibu vizuri. Nĩtũitaa thĩna ũsu wa mũndũũme ena ngai imbĩte, hernia kana ĩtunda ĩmwe ĩithea kana iyambata. Mũndũũme wĩna low libido, heshima ya ndoa imepungua. Unakuta kwamba mwanaume yupo, lakini yupo nyumbani tu, lakini mambo mengine hapana. Shida ni nini? Mama akimsearch katika network, hampati. Na hiyo shida imesumbua wanaume kisaikolojia. Kwa hivyo leo tunawatibu, tunawapea suluhisho. Wacha tuanzie hapo kwa mashida ya wanaume. Ndio. Tambie vau. Mwanaume kupungukiwa na nguvu, heshima ya ndoa inapungua na heshima ya nyumbani. Unakuta saa ingĩ mama na ũthatĩte, nĩkĩ kĩtumi? Ndakwelewa kĩtumi nĩ kyaũ. Na angĩ nĩmakwataa confusion. Mũndũ akyona mũndũ ũũ ta wendie kũndũ kũngĩ kana ta wendie nza, nenda kũmũtũngĩa nĩngĩ mwĩa amama. Nowadays, nũndũ wa mĩĩle mĩthũku, nũndũ wa pressure, sukali, aũme maitũ mena challenge. Na nũndũ nĩ mũndũũme, nĩngũkũelesya kwĩna challenge. Na ĩtĩkĩla ũkwate mũũme waku, ũmũetee Rafiki Herbal Clinic. Twĩna solution ya kũiita kĩnene mũsyĩ kĩisofea problem ĩsu. Kĩla kĩ vata nĩ kũkwata guidance and counseling, na mũikwata proper treatment. Kĩla kĩngĩ kĩtonya kwĩthĩa kĩichangia nĩ maũndũ makonetye infection. Aũme nĩmavithaa maũũ moo ma siri. Mũndũ aiwaa UTI kana STI na akĩkala nayo matukũ maingĩ. Ĩla wekala nayo nĩpungũasya vinya wake wa kĩmũndũũme, ũkathaya nthĩ. Mĩĩle yake ĩte mĩseo nĩ affectia. Na kĩla kĩngĩ nĩ maũndũ makonetye depression, kũkua maũndũ maingĩ mũtwenĩ, na mĩĩle ĩtaĩlĩte. Aya, mũndũũme wĩ vau nĩkwatĩ nĩwamina kwĩw'a ndakĩtalĩ, no mũtumĩa wĩna heshima syake, wamina kũmũtwaĩa thĩna waku wa mũsyĩ, ewosa ta wake, na nũkũkwĩĩa siri ya mũsyĩ waku kũu ndũkethĩe na nzika ũitambũka. Na ti aũme meoka, ona aka ala mena mathĩna o ta maĩle asu ũthoka. Maĩlĩte kũthoka. Na no ũseo ĩla ũtambũka nthĩnĩ wa kliniki kya Rafiki Herbal Clinic ĩũlũ wa mathĩna makonetye o mĩtambo, ũkatembea na kĩndũ ũsu waku kana o mwendwa waku. Vala vena thĩna ũkethĩa inyw'onthe nĩmwathimwa, ũla wĩna thĩna nĩwamanyĩkanaa nĩ kana ũiiti ũkambĩĩa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Tũlikei mathĩna vala ngwetwe. Mathĩna ma joints, ndakĩtalĩ. Joint iyalya. Joint, kĩtumi kya joint kwalya, mũno mũno nĩkyũkanasya na thĩna tũkwasya nĩ wa wingi wa uric acid. Tũsisya mũno mũno andũ ala matũmĩaa nyama sya ũvĩvya, matũmĩaa mũnyũ mwingĩ na kũtũmĩa chemical. Accumulation ĩsu ya chemical nĩũkaa ĩkekwa deposition katika joint, na yambĩĩa ũvĩvya i joint na ĩla fluid ĩkaũka. Na ũkethĩa ĩla joint ĩvĩndũka ĩna thĩna. Angĩ makwataa inflammation, kyambĩĩa kwona maũũ mavuvĩa nũndũ wa uric acid. Nũkwona nĩmevuvĩte. Na watotya, lakini nũkwona nĩmaimbĩte. Isu tũmĩtaa edema, na nũkwenda wĩthe ũkĩka mazoezi, na kĩla kĩngĩ ũnywa kĩw'ũ kingĩ, na kwĩka test sya mbio. Ĩla mbio syambĩĩa kwete effect, nĩsyo syete accumulation ĩsu ya nthakame, na ũkethĩa ndĩũtembea nesa ũndũ vaĩlĩte. Nĩtũitaa thĩna ũsu wa joint kwa ũnthĩnĩ. Tũitũmĩa ndawa sya herbal kana products sya herbal, tũkekĩthya kana twakũkimĩa ndawa sya mĩtĩ. Pena circulation, andũ mĩtĩ makyasya, "Inye ndikimaa mĩtĩ, nditesaa mĩtĩ." Nenda kũkwĩa mwĩthukĩĩsya mĩtĩ kana herbs, kĩla kĩtawa herbs nĩ mĩtĩ. Kũu mũndũ akakwĩa, "Ĩ, ena ndawa sya kuma nthĩ ingĩ kana kyaũ," akwĩe nĩsyo herbs. No, mũtĩ ũla natural, nũndũ twĩsĩ kana andũ aingĩ mayaathi research na mayaathi katika masomo, nũkuwa mayasya ĩ, twĩtheũkasya mĩtĩ. Nĩnaĩ Nairobi University mĩtũkĩ. Na ĩla twathi katika lab syoo, twendaa kwĩthĩa mena variety ya mĩtĩ syonthe. Wathi KEMRI wĩthĩa tuĩte matuu na mĩtĩ yonthe. Wathi KU twĩka research ĩsu, na next week twĩna program twĩnayo Kenyatta University ya maũndũ ma research, na tũkethĩa vau na tũkete program ĩsu, masomo asu tũkaũka ũmasomethya ĩngĩ vano. Kũu twasya kana nĩnĩkĩte ũkunĩkĩli wa kĩndũ tũkĩtaa pharmacology and pharmacognosy. Kwĩ mĩtĩ ĩla twosaa mũtĩ ũmwe tũkavulany'a ũngĩ na ũngĩ, na tũkaete ndawa ya joint na ũkavikĩa ũvoa. Ethĩwa wawoie mbio, tũkaiita ikavoa. Ĩla wawoie thĩna wa kwalw'a mwĩĩ w'onthe ũkavoa. We ũilyĩ nthĩ vu na ũkĩtha ndũkĩlaa, kana wasũsũvana kyoni ũtekwatĩle kana ndũkĩlaa, ũsu nĩ mũtambũko. Na ĩla fluid ĩtetheesyaa maũũ maku kũtembea nĩlĩkĩte nũndũ wa chemical ila andũ maũtũmĩaa, malĩu ma kĩũmũnthĩ, nyama mbingĩ, ngũkũ sya kĩsasa, nĩsyetaa effect. Mauta maingĩ ala tũtũmĩa, wona mauta ala maũtũmĩwa nĩ mauta mena kĩko, na nĩma-affectiaa ngoo, na ngoo yaku ĩla yambĩĩa kwete problems, nĩwonaa mwĩĩ waku yambĩĩa kwĩvuvĩa kana kwimba, kana kũneneveva mũno, overweight. Still, nĩtũnenganaa ndawa sya kwĩthĩwa wĩ slim and smart. Tu, wenda ndũkalw'e mũno, punguza chakula, ĩsaa one meal per day, na ũya matunda kwa wingi, na mboka mbingĩ, na ũnywa kĩw'ũ kingĩ. Na ngĩũseũvĩsya ndawa ĩtawa concoction, tũmĩa kĩtũngũũ saumu, tangawizi, na ũitũmĩa mdalasini na ĩtimũ. Twasya kĩtũngũũ saumu, twasya tangawizi, mdalasini, na ũkĩkĩa garlic kana ĩsu yĩtawa kĩtũngũũ saumu, na ũkĩkĩa kĩndũ kĩngĩ tũkĩtaa ĩlimau kana ĩtimũ. Watheũkya na ũinywa, kĩtetheesya respiratory na kĩtetheesya weight, manage the weight. Aya, ve mũndũ ũkũmbĩa etawa Dere Jogu, atũsyaĩĩsye e vandũ vetawa Nzaĩkonĩ, na atũsyaĩĩtye ngalĩkonĩ ya Facebook, na ĩndĩ twĩ o tau twĩ o live nthĩnĩ wa YouTube page yitũ. Nĩngwona simũ ila syendee ũkũnwa. Etha wĩna ĩkũlyo na nũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe, ndũkakũne simũ oyu. Ũndũ twĩ live, ndakĩtalĩ ndevikĩa na kwosa, lakini tũkwĩkĩa mĩtalatala tũmanya kana tũkethĩa twĩosa simũ syaku. Ĩndĩ kwa oyu, tũma ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla kwa 23915, nĩyo namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Na namba ĩsu nĩ free of charge, kana ndĩ na ndĩvi o na ĩmwe. Kũlya mokũlyo onthe, tũma, tũma, tũma oyu oyu. Na ndakĩtalĩ nũkwĩthĩa ayosa mokũlyo asu na kũmasũngĩa kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Ĩndĩ kwa oyu, ndakĩtalĩ, nĩngwenda tamba ũmanya ndambũka syaku silyĩ ata kwambĩa ũnĩ nĩ wa thanthatũ wa matukũ 15. Thank you. Mũthenyanĩ wa ũnĩ, tũketha mũsyĩnĩ wa Mũlolongo. Ũnĩ tũkaita Mũlolongo, paa vakuvĩ na 3D Hotel. Wĩ Mũlolongo, twĩ vaa 3D Hotel kana Automat Supermarket, katĩkatĩ wa Automat na China Market. Na nĩ paa nthĩ wa 3D Hotel kana flyover ya yellow tũitĩte kĩla mũthenya. Saturday ĩngĩ twĩthĩaa Kambu ĩtina wa Kan Supermarket, na Saturday ĩngĩ twĩthĩaa vaya Mũtomo kwa Francis Yanda, na nĩ ĩtina wa Frajan Supermarket. Wa kwambĩlĩlya, tũkethĩa matukũ 17, tũkethĩa tũkĩita Kibwezi. Kũu andũ ma Kibwezi, Mũtitũ, ngalĩko sya kũya kũndũ kwĩtawa Athi, kana ngalĩko sya Wendete Mang'elete, kwĩ andũ ma area ingĩ sya kũndũ kũngĩ kwĩtawa ngalĩko sya kũya Kyũmanĩ, Ndua na kũya Mbũi Nzaũ. Tũkomane Monday ngethĩa Kibwezi, na nĩ matukũ 17. Kibwezi nĩ vaa vakuvĩ na kwa Kyũla sivitalĩ. Monday ĩngĩ twĩthĩaa vandũ vetawa Kabati, nĩ vaa kwa Kanondu, tũkwatene na Kanda Supermarket kana ATM ya Equity. Nasya Monday ĩngĩ twĩthĩaa Kabati, woka Kabati nĩwatetheka. Na ĩngĩ Monday twĩthĩaa vandũ vetawa Makĩndũ, vaa kwa Ekatĩ, wĩlika General Hospital, mũomonĩ wa General Hospital, ũkokwata wĩtu mũseo na wĩti wa kwĩkĩka wa ndawa sya mĩtĩ. Na mũthenyanĩ wa kelĩ tũkethĩa matukũ 18, ngetha Kathonzweni. Doctor Mwĩthya Mwene aketha Kathonzweni, kũsianĩsya na posta ya Kathonzweni. Vaa vetawa Wind Shakers, nĩ kalelũ kaa kendete Vitali, ũkokwata wĩtu mũseo. Na wa kelĩ ĩngĩ twĩthaa vandũ vetawa Zombe, nĩ vaa kwa Mark Postnode Hotel. Wa kelĩ ĩngĩ twĩthaa Tala, na Tala nĩ vakuvĩ na Flavors Restaurant. Tala nĩ vaa Flavors Restaurant, na nĩ katĩkatĩ wa Toto na Eastmart. Na wa katatũ matukũ 19, Doctor Mwĩthya Mwene aketha Matiliku kwa kĩmutĩ kya Mbeo Inn, matanĩsyonĩ ma Kĩlĩlĩ na Kyangwasĩ. Wa katatũ ĩngĩ twĩthĩaa vaaya Matuu, na nĩ vakuvĩ na Kinatwa Sacco Booking. Wa katatũ ĩngĩ twĩ vandũ vetawa Kavisũnĩ kwa Chapa Chapu, Kavisũnĩ kwa mĩkate kana Chapa Chapu. Na wa kana tũkethĩa matukũ 20, clinic ĩkethĩa Emali. Emali na kwene lelũ wa kũthi Wote, vaa ĩtina wa Digital Serious, Digital Serious kwa Mambo, nĩ lelũ wa kũthi Wote, opposite Jua Kali, kana vaa vongamaa tũ Probox twa kũthi Matiliku, wamina vika vau nĩwakwata wĩtu mũseo. Na wa kana ĩngĩ twĩ Kĩkĩma Mboni. Andũ ma Kĩkĩma twĩ vaa kwa Nyanzi Victoria Hotel. Kĩkĩma matukũ 20 tũketha vaa kwa Nyanzi Victoria Hotel, ũkokwata wĩtu mũseo wa kwĩkĩka. Na wa kana ĩngĩ twĩthĩaa Kĩtui, na Kĩtui nakw'a nĩ Red Camp. Kĩtui twĩ Monday na twĩ Thursday. Kĩtui twĩ matukũ elĩ. Nĩtwongelile mũthenya wa Monday and Thursday. Monday and Thursday tũkethĩa Kĩtui, na tũkethĩa twĩnengane wĩtu mũseo wa kwĩkĩka. Andũ ma Kĩtui nĩ aingĩ na maisya mongelwe mũthenya wa wĩti. Na Kĩtui nĩ vu Red Car Mall kwa Friend, ĩtina wa Intel Bookshop. Friday matukũ 21 ngethĩa mũsyĩnĩ wa Wote, wĩlika malikiti ya mboka. Wote nĩ vaa wĩlika malikiti ya mboka, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na States Hotel. Kũu Friday ĩya yũkĩte ngethĩa Wote, nyie mwene ngethĩa Wote, nĩ vaa wĩlika malikiti ya mboka, katĩkatĩ wa Tazama na Stacy Enterprises. Na Friday ĩngĩ twĩthĩaa Kasekeu. Kasekeu nĩ kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army. Nĩ kũsianĩsya na kanisa wa Salvation Army, na ĩngĩ nĩ vaa Masaku, na twakwĩa Masaku, twĩthengeane na Automat Supermarket. Monday ya matukũ 24, twakwĩa tũkethĩa Makĩndũ kwa Ekatĩ, na Kĩtui tũkethĩa Red Car Mall. Wa kelĩ matukũ 25 tũkethĩa Tala, vakuvĩ na Flavors Restaurant, na tũkiita Zombe kwa Marco Sandre Hotel. Wa katatũ matukũ 26 tũkethĩa Matuu, nĩ vaa kwa Kinatwa Sacco Booking. Na matukũ 27 tũkethĩa Kĩkĩma Mboni ĩngĩ, na nĩ vu kwa Nyanzi Victoria Hotel. Na twĩsyokethya Masaku ĩngĩ matukũ 28, tũkethĩa matukũ 28, nĩ vaa Masaku, na nĩ kwa vakuvĩ, nĩ vaa Complex Inn, nĩ vakuvĩ na Automat Supermarket. Na ĩndĩ nĩw'o mũyo ĩla mũndũ ũkwosa mwanya wake na ĩtũma ĩkũlyo, ve mũndũ ĩthĩa anakũlya, "Macha mnakuanga wapi?" P. Makya nĩ vaa Complex. Wauma vaa vanatwa Corporate matanathama, kana Mbata. Vaa ve crossroad. Kĩla ta wendete kana sokoni. Wendete ta wendete sokoni. Sokoni. On your right, uma supermarket, wa Auto. Next building. Vaa vatesawa ngũa mbingĩ, za ve boutique, ve na nini, ndikĩla vu corridor, twĩ vu ground floor. Ve na ka M-Pesa na Equity Engine, twĩ vu ĩtina. Na ĩtawa Complex Inn. Wasoma vano kona kĩvoo kitũ kya Rafiki Herbal Clinic. Herbal Clinic. Kana ũkũne simũ kwĩsĩla kwa 0721100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ ũtonya ũtũmwanya ndakĩtalĩ nayo nĩ kwĩsĩla kwa 0788442255. Na ĩndĩ namba ya mũthya, o ta ũu ĩla ũtonya ũtũmwanya ndakĩtalĩ, ũkachat nake, ũkabook appointment, ũkamwĩtya pin, ũkatambũka nthĩnĩ wa clinic kyake nũndũ wa kũmantha ũiiti mũseo, nĩ kwĩsĩla kwa 0719990088. Simũ nĩngwona ikũnwa, lakini nasya atĩ tũtũme mokũlyo maitũ kwĩsĩla kwa namba ĩno ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Namba ĩsu nĩ free of charge, ti ndĩvi. Kwoou no ũtũme mokũlyo maingĩ o ũndũ ũkwenda ndakĩtalĩ akũsũngĩe. Nendaa tũlike mathĩnanĩ angĩ, namo nĩ ma digestion na system ĩsu. Ĩĩ. Nĩtũitaa thĩna wa digestion, thĩna wa colon, ĩvu yaku ĩna mathĩna, yusũa nzeve kana gas, wĩna bloating kana wĩna thĩna wa kũvũnĩwa, kũngũĩwa, kana wĩna thĩna wa acid mbingĩ. Wĩna intestinal worms kana mĩdudu ya ĩvu, nũkwatawa nĩ thĩna wa kwĩw'a mĩkuva ĩitonyanga ĩvu yaku, kana ĩla waya malĩu mena acid nũw'aa kĩũngũĩa, kana wĩna stomach ulcers, nĩnĩitaa. Ndetema ya typhoid nĩũkanasya na mũlelo mwingĩ, joint ikwĩwa nĩ mũtwe. Pep wĩtawa brucellosis wetawa nĩ ĩia kana nyama ite mbĩvye, nĩtũitaa thĩna wa amoebiasis. Sorry, amoeba nĩ amoeba, nayo nĩyetaa kyalya, na ĩvu kwĩw'a ĩyakana mwaki. Kwĩkaa kyoo kyũmũ kĩvw'aa mbivi, kana kũemwa nĩ kwĩka kyoo. Ve andũ makwatiwe nĩ thĩna wa kũngũĩwa kĩla ĩvinda, ũkethĩa ena thĩna wa kũngũĩwa kĩla ĩvinda, na ũkethĩa nũkũtavĩka kĩndũ kĩvw'aa ta kĩyelo, ũkatũkuĩte thĩna ĩsu, na twĩtũmĩa ndawa sya mĩtĩ kenda wĩthĩe nĩwatetheka nthĩnĩ wa Rafiki Herbal Clinic. Mũndũ ũla ethĩa nakũlya ĩkũlyo ĩsu asya, "Asante, nĩkwatye nĩmũmanthana nake, na nũkũka clinic ĩno." Avika wĩa ndakĩtalĩ akũnenge discount. Ĩĩ. Niĩ nasyonewe. Ĩndĩ tũisonga na mbee, ndakĩtalĩ, ve mũndũ ethĩa nakũlya thĩna wa mũndũ kwĩw'a mĩmeo ĩna woo, throat, irritation. Na ningĩ ũsũngĩo ũsu nĩngwenda ũneenee thĩna wa sinuses, ũneenee thĩna wa, you know, mũndũ congestion ya chest, pneumonia, allergy, asthmatic. Nĩtũitaa thĩna wa respiratory, yonthe ĩtawa system ya kũveva ya respiratory system. Chest congestion, kĩthũi kũvinga, kuswa mamia mavũinĩ, kana wĩveva na thĩna. Ũtukũ mũndũ akew'a krr, krr, akolotete, ngai syalya kana ngatũ, andũ ma Kĩtui makĩtaa ngatũ, na kĩthũi kyaku kĩna ka irritation. Kwĩw'aa matũ maku mambĩte ti kĩla ĩvinda na kũkoa mũno, kwa andũ anini na andũ anene. Syana nini ikwatawa nĩ makua nũndũ wa kĩtoo, kũthaũka na mũthanga, kana mbevo mbingĩ. Kwĩ expose andũ ma mota me mũisyo na ũtonya nĩ sya mboo nĩtũitaa nesa. Kwoou ethĩwa wĩ ndeleva wa ngalĩ, ndũkaĩ expose kwa AC kana kũvingũa nzeve ĩla ũtembete na ngalĩ. Nũlikwa nĩ mbevo na ĩkwete pneumonia, kana ndeleva wa kamota kũtwaa ũtũmĩĩte ka t-shirt no ũkwatwe nĩ pneumonia. Ĩkĩa preventive measures, nasyo nĩ kwĩkĩa ngũa ndĩtu na ũyakĩĩthya kana nĩwatũmĩa ndawa sya Rafiki Herbal Clinic kwa kũita kĩthũi na throat na pneumonia, dry cough, kũkoa ũtekumya makozi, kana kwĩw'a wĩvingala kwasya wasya. Asante. Tene nĩ thĩna wa makũndũ, mũndũ wĩna rashes ũthyũ, mũndũ wĩna masilingi mũtwe, mũndũ kũkwatwa nĩ tũkũndũ ũtesĩ nĩ syĩndũ. Mapokezi iko na shida. Mdada ni mrembo lakini ũthyũ wake wĩna patches, patches yu. Atũmĩie mauta na mamũthũa ũthyũ. Ve angĩ makwataa infections syĩlika kĩkondenĩ. Kwĩthĩa mũndũ ũsu akaumya ngũa vua malanga, malanga iea. Kũu kw'onthe kusũĩte mũndũ itau, kwalĩkanga mwĩĩ waku. Na miguu kuloa maji. Akivua viatu, watoto wanasema, "Mbaba amekuja." Harufu inatoka kwenye miguu. Ve mũndũ ũkĩla yu mũndũ ũsu wamũthokya kwa kumya socks nĩ thĩna. Mawasu manungaa nĩ ita fungus kũlika kũu syaanĩ syĩtembũkaa itau na iea. Ve mũndũ ũkwata na moko make wamũkethya, nĩ momũ pyũ, na ĩw'a nĩ topanga, nĩ mololo wa mavakwa mauta ma aloe vera, neem tũvulanĩtye na mũtĩ tũwĩtaa mparachichi, kana mũtĩ mwĩtaa avocado. Twĩna mũtĩ twĩtaa carrot, tũseũvasya mauta. Twĩna mĩtĩ mingĩ ya herbal ĩla tũseũvasya ndawa sitũ sya nourish kĩkonde kyaku na kũita ũneo mwingĩ. Na nĩtwĩthaa wĩsĩ kana ĩla ũkona mũndũ aiwa mau ma kĩkonde, nthakame yake nĩkwenda kwĩkwa blood purification. Ũu nĩnĩkaa blood cleansing, kũthambya ĩ nthakame na kwĩkĩthya kĩkonde kyaku nĩkyethĩwa kĩ kĩseo. Nũndũ twĩsĩ kana mũtĩ wa aloe vera nũthambasya nthakame na na kumya mowau monthe me nthakamenĩ. Thank you. Ve mũndũ wĩ vaa na cousin wake. Ĩĩ. Na mũndũ ũsu etawa pressure, pressure na sukali. Na tũtanamba ũlika nthĩnĩ, yo ndalili sya pressure na sukali nithianene? Nũndũ kaingĩ mũndũ ũla wĩ pressure ũkaa ũkethĩa ena thĩna wa sukali, kana mũndũ ũla wĩ na sukali. We nĩkĩ syendaa siatĩanĩte? Na nĩkĩ tũmetaa mũndũ na cousin wake? Mũno mũno nĩ ũmwe walika mwĩĩnĩ, nũtũyaa kũtrigger ũla ũngĩ. Nũndũ mawau onthe methaa nthakamenĩ, na nũndũ tũshete nthakame, na nĩye kũserve mwĩĩ waku w'onthe, nĩtendeaa kũkwata accumulation ya impurities na wingĩ wa toxin, na nĩsyo sisababishaa. Sisya mũno mũno andũ matũmĩa malĩu mena sukali mwingĩ, mauta maingĩ, nĩmo mathotheaa mathĩna ta aa ma pressure kana conditions sya kufikiria. Ala mena mawazo maingĩ, wĩse kwĩthĩa mũndũ ũsu nũkwatwa nĩ depression na pressure yambataa, sukali ũyambataa, mũno yambataa, ũkĩtha ĩwĩte mĩw'ĩle ũtanamĩw'aa. Sukali symptoms syaw'o nĩ tofauti na sya pressure. Sukali nĩũkanasya na kuma mĩtũkĩ mĩtũkĩ, woni wa kĩw'ũ ũtothela, nzaa itothela, kwĩkala wĩw'ĩte nzaa, woni wa kĩw'ũ, na mwĩĩ kwalĩkangaa na mĩnuka kũtembũkangaa. Na kĩla kĩngĩ nĩ kwĩw'a mũndũ ũsu ena thĩna wa mũuke mũthũku wa kanyw'anĩ. Na kĩla kĩngĩ, sukali nũetae thĩna wa mbio syĩfaili kũthũkũma, na ĩla ĩngĩ vinya wa mũndũũme nũthelaa mũndũ ena sukali, ketha nĩwakwatwa nĩ ĩla tũmĩtaa low libido, ketha ngalĩ yake ĩte nzũkũme kana ĩta jump startĩtwe, ndĩakana. Kĩla kĩngĩ nĩ kwasya metho, sukali nĩwasasya metho. Pressure nayo nĩũkanasya na ngoo, wĩkũna mĩtũkĩ mĩtũkĩ, kwĩtĩkana nĩ yutĩaa mũtwe kwalya tu kĩla ĩvinda, na mwĩkũno wa mana, na kĩla kĩngĩ nĩ kũveva na thĩna. Ve mũndũ ũla ũkũkũlya kama daktari, unaweza kuwa na dawa ya kutibu kucha za miguu zikitoka bure? Ndiyo, hiyo ni jamii moja ya magonjwa ya ngozi, kucha na pia matatizo ya mikono. Nĩtũsiasya mbwa syuma nĩkĩ, twamba ũsisya nthakamenĩ, twamba ũsisya kĩkonde kyaku, na twĩkũnenge ndawa sya kũvaka mauta syĩkĩthye kana mbwa syaku nĩsyetha syasũvĩĩka. Asante. Ve na andũ aingĩ makũlĩtye ĩũlũ wa ndambũka syaku ndakĩtalĩ, vala ũkwatĩkanaa, na nũseo tũkamanengelethya. Ethĩwa nũtonya kwĩthĩa wĩ vau na nĩwavĩtwa nũndũ ndambũka sya ndakĩtalĩ silye, aĩ ũũ nĩ mwanya waku wa kwandĩka. Andĩka matukũ ndakĩtalĩ akethĩa va. Ethĩwa wenda ũkomana na ndakĩtalĩ, ve andũ masyaa, "Ĩ, ũiiti waku nĩ mũseo, mandakĩtalĩ ala angĩ nĩ maseo," lakini kuna watu wanataka tu wakuje wakupatane na wewe, wakusalimie. Na wemanenga discount. Ĩĩ, ũmũnthĩ ve mama ũmwe ngũnĩe simũ, ambĩa, "Nĩ vaa Masakũ, na ndiuma vano, nĩwe ngwetelete." Mpaka nesa kũvika navika. Thank you. Twasya ũmũnthĩ twatina Masakũ, matukũ 14 nĩ Masakũ, vakuvĩ na Ottoman Supermarket. Ũnĩ nĩ Saturday, matukũ 15, ngethĩa Mũlolongo, vakuvĩ na 3D Hotel. Monday, matukũ 17, ngethĩa Kibwezi, vakuvĩ na kwa Chula sivitalĩ, nĩ kũsianĩsya na My Chemist. Wa kelĩ, matukũ 18, ngethĩa Kathonzweni, ũtelinĩ wa Ngomeni. Nĩ lelũ wendete vitalĩ, nũkwona shop number 3. Ndiũngamaa lelũ na ndithaa na yĩema kana ngalĩ na speaker. Wa katatũ nĩ matukũ 19, ngethĩa Matiliku kwa Kĩng'ũtĩ kya Mbĩo Inn. Wa kana, matukũ 20, ngethĩa Emali vaa kĩwanzanĩ kana bus park. Emali tũkethĩa matukũ 20 vaa bus park kĩwanzanĩ. Sorry, tũkethĩa Emali nĩ lelũ wa kũthi Wote, tũkethĩa Emali digital shop, vaa digital shop kana cereal na posho mill. Vaa kũsianĩsya na Jua Kali. Nasya wa kana, tũkethĩa Emali stage ya kũthi Wote, kana vaa lelũ wa kũthi Wote, vaa vongamaa Probox sya kũthi Wote. Wavika vu, ngũnĩe simũ. Kana ũũngamĩte mũomonĩ wa Jua Kali, ngũnĩe simũ. Nĩ matukũ 20, tũkethĩa vu. Na matukũ 20 ĩngĩ tũkethĩa Kĩkĩma Mbooni, Kĩkĩma Mbooni. Na matukũ 21 tũkethĩa Wote, wĩlika malikiti ya mboka. Friday yũkĩte ngethĩa Wote, nĩ wĩlika malikiti ya mboka katikati wa Tazama Agrovet na Stacyl Hotel. Makũlyo elĩ ngwenda tũmine, nũndũ nona direct ambĩa tũtilio ndatĩka 1, ve mũndũ waithĩa nasya Mũtongoi TV, nĩna thĩna wa ulcers, nĩnanywie ndawa na iivoa. Ĩĩ, itau sya nda nĩniitaa, ũnyw'ĩte kiti mĩthemba yonthe. Nĩna ndawa nzeo vyũ ya ulcers na acid, kĩũngũya, kũtavĩka. Kĩla kĩndũ kyonthe wasama ũwaw'a, ĩvu ĩsu yakanĩte mwaki ũu, wĩw'ĩte kwĩw'ũ. Nĩna ndawa nzeo. Mwĩ aseo, ithyĩ twĩ aseo. Ĩĩ. Alafu nĩna thĩna wa kwĩw'a woo mwingĩ mũno ĩtina wa ngingo kana katĩ wa ituo, alafu woo wĩ ĩvĩndĩnĩ nthĩnĩ, na nĩna myaka zaidi ya 5 ndiw'a ũu, kĩtuo kya right kĩambaa ngongo. Miaka kadhaa sasa, na nĩndwaa kamota, na nĩna myaka 28, 28 years old. Nĩ mũtambũko, na nũlikaa mavĩndĩnĩ kũu jointĩnĩ wĩtawa osteoarthritis. Nĩnĩitaa. Awete location, antũme simũnĩ, angũnĩe simũ ĩsu ya 0710 990088 nĩngũmũsũngĩa. Aya. Masaa maitũ nĩmo mathela, twĩthĩa twaendeea na kwosa mokũlyo maku. Ve mũndũ ethĩa ese tũsyokeleele ĩũlũ wa thĩna ũsu wa ngwaa kwĩtĩka, lakini twĩkalĩ kũnea ndakĩtalĩ simũ kwĩsĩla kwa namba isu ũkwona syĩ vau ĩtheo wa kĩo kyaku. Namba ya mbee, 0722100900. Namba ĩsu nĩ 0722100900. Namba ĩla ĩngĩ ya simũ nĩ 0788442555. 5. Na namba ya mũthya nĩ 0710990088. Kũnĩa ndakĩtalĩ simũ. Ethĩwa vena ũtũmani wĩtũmĩte na twĩnasũngĩa, ndũkathate. Pigia daktari simu, zungumza naye moja kwa moja, muulize maswali, book appointment na utibiwe. Nthĩnĩ wa clinic kya Rafiki Herbal Clinic twasya twĩkaa kũita nake Ngai aivosya. Nakwa ndiũkwĩa atĩ, choose Rafiki, choose good health. Nĩ mũvea nũndũ wa kũka ndakĩtalĩ nĩtwamina. Thank you. Tũkomane ĩngĩ next Friday. Osa simũ ndisu nĩkwona syambĩĩa ũlika. Ĩndĩ nakwa nĩtwa Sal Shabeti Wambua, kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩkyo kĩatĩ ĩndĩ kwa waitiwa nesa.